Halo Sobat Herbal Nusantara, pernah nggak tenggorokan terasa gatal, suara jadi serak, dan batuk nggak berhenti-berhenti, apalagi malam hari? Rasanya sangat mengganggu ya. Batuk sebenarnya reaksi alami tubuh untuk membersihkan saluran pernafasan. Tapi kalau dibiarkan bisa bikin badan jadi lelah. Bayangkan seperti asap dapur yang menumpuk kalau tidak segera dikeluarkan tentu membuat ruangan jadi sesak. Untungnya ada beberapa herbal sederhana yang bisa membantu meredakan batuk. Nah, apa itu batuk? Batuk itu sebenarnya mekanisme pertahanan tubuh saat ada debu, lendir, atau kuman masuk, tubuh otomatis memberi sinyal lewat batuk supaya saluran napas tetap bersih. Jadi, batuk bukan musuh, tapi tanda tubuh sedang bekerja. Masalahnya kalau batuk terus-menerus itu artinya saluran pernafasan butuh bantuan. Nah, herbal yang bisa membantu untuk meredakan batuk adalah yang pertama ada jahe. Jahe ini sudah terkenal sejak dulu untuk menghangatkan tubuh dan melegakan tenggorokan karena kandungan gingerol mampu mengurangi rasa gatal dan membantu mengencerkan lendir ya Sobat Herbal. Untuk cara pengolahannya juga simpel banget, bisa iris 2-3 ruas jahe, rebus dengan 2 gelas air hingga tersisa 1 gelas saja, kemudian tambahkan madu atau gula merah lalu minum selagi hangat. Nah Sobat Herbal, jahe ini seperti selimut hangat di malam yang dingin yang menenangkan tubuh dan melegakan pernafasan. Yang kedua, kencur. Kencur ini bisa digunakan untuk jamu tradisional karena aromanya khas dan bisa membantu meredakan batuk berdahak maupun batuk kering ya Sobat Herbal. Cara pengolahannya juga simple banget. Bisa ambil 1-2 ruas kencur, cuci bersih, parut lalu peras. Nah, airnya itu bisa ditambahkan madu agar lebih enak. Diminum 1-2 kali sehari. Sobat Herbal, kencur ini seperti sapu kecil yang membantu membersihkan kotoran di tenggorokan kita. Yang ketiga ada daun sirih. Daun sirih ini memiliki sifat antibakteri yang dapat membantu mengatasi batuk karena infeksi ringan. Cara pengolahannya juga gampang banget ya Sobat Herbal. Bisa ambil 3-5 lembar daun sirih dan kemudian rebus dengan 2 gelas air sampai tersisa 1 gelas saja. Bisa diminum hangat atau bisa digunakan untuk berkumur-kumur. Sobat Herbal, daun sirih ini seperti pagar rumah yang melindungi agar kuman tidak mudah masuk ke dalam tubuh ya Sobat Herbal. Yang keempat ada madu. Madu ini dikenal sejak dulu sebagai obat alami untuk batuk. Teksturnya yang lembut, bisa melapisi tenggorokan sehingga batuk bisa berkurang. Untuk cara pengolahannya dan cara pengonsumsiannya itu sangat mudah banget ya. Ini sangat mudah, bisa cukup ambil 1 sendok makan madu, diminum langsung sebelum tidur atau dicampur dengan air hangat dan jeruk nipis. Nah Sobat Herbal, madu ini ibarat oli yang melumasi mesin, membantu tenggorokan tidak kering dan lebih lega. Nah Sobat Herbal, kita ada tips tambahan agar batuk cepat reda. Ada beberapa hal yang perlu diperhatikan. Yang pertama, minum air hangat lebih banyak dan hindari minum air dingin. Yang kedua, istirahat cukup agar daya tahan tubuh itu tetap kuat. Yang ketiga, hindari makanan berminyak dan pedas yang memperparah batuk. Kalau batuk tidak kunjung sembuh lebih dari 2 minggu, sebaiknya periksa ke dokter ya Sobat Herbal. Ibaratnya jalan raya, kalau ada sampah berserakan, mobil tidak bisa lewat lancar. Begitu juga tenggorokan kita, butuh dijaga agar tetap bersih. Jadi Sobat Herbal, batuk bukan hanya soal tenggorokan yang gatal, tapi tanda tubuh sedang bekerja keras. Dengan bantuan herbal sederhana seperti jahe, kencur, daun sirih, dan madu, batuk bisa lebih cepat reda. Ibaratnya, asap di dapur yang diberi ventilasi ruangan jadi lega. Semoga dengan cara alami ini, Sobat Herbal Nusantara bisa lebih nyaman dan sehat kembali. Semoga video ini bermanfaat. Sampai jumpa di video selanjutnya.